Nisong Rongphar akai aphan kai respond yo police atum. Longle phelang jok nangji pu kachesong ajok Nisong Rongphar akai aphan. Okay, pini police atum kinep kangnang ponlo. Kopi a section tang pabon ni, kopi aphuthak ni non ma klardak pachinila. Oh, da, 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 da. Akhei Nisong Rongphar aphan la non Bengali samaj atum alanglitum case pidetlo. Lasi alangliphan non helang kenep pon, lasi non nelitum dunbomlo hadak, dak Kheroni mate dak Phelangpi rongsopi thana alongsi pon alangliphan. Lasi khei aphan kachesong ajok alangliphan mate keche kebe aso atumsi ilitum asong japo aphan case pidetlo. Lasi non alangphan thana ponlo. Lasi non nelitum kadokave dunbomlo. Lapen non Howraghat thana si alangliphan pondet pon. Nisong Rongphar akai aphan kai respond yo police atum. Longle phelang jok nangji pu kachesong ajok Nisong Rongphar akai aphan. Okay, pini police atum kinep kangnang ponlo. Kopi a section tang pabon ni, kopi aphuthak ni non ma klardak pachinila. Oh, da, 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 da.